Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. وقال أيضا: فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يومه خيرا من أمسه فهو رابح، ومن كان يومه مثل من أمسه فهو خاسر، ومن كان يومه شرا من أمسه فهو هالك. رواه المسلم. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Istiqamah Desa Lereng, Kecamatan Kuok, Kabupaten Kampar, Riau. Yang kita hormati, Bapak Staf Ahli Gubernur Riau, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Kampar, Bapak Camat Kecamatan Kuok, Bapak-bapak Kepala Desa se-Kecamatan Kuok, dan seluruh niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib sarato qadhi jo tuangku. Yang suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, tawu di paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, paham jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tawu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sariaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, ampek musim taraso juo lamaknyo. Nan kami cintoi dan kami sayangi, anak kamanakan kami, cucu kami nan laki-laki, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Anak-anak gadih kami, remaja putri, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, taluak ancua danau baguluang, pasie manjadi pasimbangan. Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandoa kasadonyo, doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, nak, lah gadang diaja makan. Dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih mandeh gadangkan, ka pangganti badan kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Aco ibu ulang baliak nan ambo baco tadi tu. Ndak bisa dak? Nanti dipelajari basamo-samo. Kalau amuah baraja, ambo amuah mangirimkan fotokopi. Karena orang Melayu dan orang Minang adalah saudara kembar yang tidak bisa dipisahkan. Dulu Minangkabau tu bukan tigo luak sajo, sampai ka Tanjuang Samalidu, ka ombak nan badabua, ka sirangkak nan badangkang, sampai ka sikilang aia bangih, tibo di ombak nan badabua. Semuanya kita ini adalah bersaudara sebagai keturunan Minang dan Melayu. Semoga persaudaraan ini akan terjalin terus, bahwa kita adalah sama-sama hamba Allah di bawah panji-panji Islam dan dua kalimah syahadat. Amin. Ya. Sabalun ambo taruihan kito bacaramah, kan ndak baa jo bahaso Minang tu, yo. Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Lah nikah lah lamo se? Iyo. Baa mangko itu tanyo ustaz? Tapi tu. Iya kan? Nikah tu sunnah Nabi, Pak. An-nikahu sunnati. Nikah itu sunnah saya. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang benci dengan sunnahku, dia tidak umatku. Di nan bujang-bujang, nan lah bakarajo, nikah lai. Kalau pacaran, Nabi hari dinyo samo jo kredit Honda 5 tahun. Iya kan? Alah rasan jo randang ko taro. Rancak kito manikah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ado nan baru nikah tadi pagi, ari lah jam 9, buliah pulang. Ado? Ndak ado doh? Sia nan kalua dari musajik ko sabalun ambo siap mangaji, kito sorak inyo baru nikah tadi pagi. Walaupun nyo lah gaek. Ada Pak Ji. Iyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, di Batam kapatang ado anggota DPR. Ba mangko lah putiah jangguik ko, Ustaz, viral, cek. Ya kan? YouTube ko kan ndak sajak tahun 83 doh. Ambo jadi mubalig ko, Pak, sajak tahun 83, 84 tu lah diundang urang. Ya kan? Sampai ka Sungai Panuah, ka Bengkulu, ka Lampung, ka Palembang, ya kan? Ka Medan, ka Aceh nan alun. Tapi kutiko tu alun ado YouTube. Ndak ada CD, ndak ada rekaman. Ya kan? Ah, mangko 3 bulan nan lalu, Pak, banyak urang mamasang iko ko kutiko ambo mangaji, ya. Jadi, jo bahaso ambo, urang nan lah bapuluah-puluah tahun di rantau, itu manalepon ambo, ado nan manangihnyo. "Pak Ustaz, manangih ambo mandanga bahaso Pak Ustaz. Lai nak pulang ka kampuang, mancuik kareta Padang, manyauik kareta Solok, mamakiak dagang nak ka pulang, baju lah barek dek panumbok. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak galah lah patah, rintang bacamin aia sajo. Mako kami saba se di rantau, untuang ado suaro Pak Ustaz di YouTube." Ha. Ya kan? Ai, iko lah nan mamviralkan urang gaek ko. Jadi, siapa saja yang terlibat dalam masalah ini, itu akan mendapat pahala yang berlipat ganda. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Yakinlah itu. Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha." Jika engkau berbuat buruk, keburukan itu akan menimpamu kembali. Na'udzubillahi min zalik. Dari yang buruk ini kita berlindung kepada Allah. Ibu bapak, sarupo nan kito katokan tadi, kok sakadar mandanga ceramah, dari ceramah anak ambo, Ustaz Samad. Ba mangko anak Ustaz, sabananyo anak ambo. Samo lahia tahun 77. Anak ambo nan gadang tahun 77 tu lahia. Tapi ilmunya luar biasa. Putra mana itu? Putra Riau. Itu adalah aset yang sangat besar bagi kita di sini. Kami nan gaek ko ndak ka lamo ko doh lai, Pak. Ambo kan ado grup WA pensiun. Sakali saminggu ado saumua 70 ko nan mati, Pak. Ya kan? Ado sajo. Jadi, ibu-ibu, kalau lah ado suami umua 70, jan ditingga-tingganyo. Ndak ka lamo gai ibu maurus, lai sabanta lai mati mah. Ko kadang-kadang ibu-ibu ko nyo pasan dek anaknyo ka rantau, pai se, suami batinggaan. Ya kan? Pai ka Malaysia, pai ka Kalimantan, pai ka Aceh, pai ka Palembang. Sakali ya kecek anak nan di Malaysia, "Ma, bisuak baolah apa, Ma?" Jadi. Ah, lah nyo kirim pitih pambali tiket dek anak ko. Ah, kecek ibu ko ka suaminyo, "Da, sabananyo iyo rancak pai awak baduo, Tapi kok pai lo Uda ka Malaysia ko, sia magiah makan kambiang awak, cek. Ndak jadi lo pai doh. Alah tingga surang gaek ko jo kambiang. Kalau mati suami ibu, ibu baitu kan? Iya kan? Para jamaah, kalau paiak ka anak, manga biasonyo nyo ka malaian cucu awak, karajo nan nyo imbauan. Iya kan? Ah, tu, bao suami ko, kok iyo ibo jo anak, suami itulah nan magiah awak anak. Kerjasama yang baik antara suami istri itu, lahirlah laki-laki yang ganteng dari rahim ibu, perempuan yang cantik. Indak karajo ibu sorang tu doh, dek baduo mangko ado tu. Makonyo pai bajalan dibao lo suami. Lai tadanga dek ibu tu. Kaum muslimin, ibu-ibu, namo ambo Ristawardi. Indak siko sajo, Pak. Dima-dimanyo banyak urang sasek manyabuik namo ambo. Walaupun lah ditulihan. Memang namo ko bermasalah, Pak. Ah, masalahnyo, kalau ambo mambayia rekening lampu ka PLN, itu surek tarimo kasih, tando tarimonyo tu, "Terima kasih Nyonya Ristawardi," gitu. Lah sajaleh ko ambo jantan, baranak urang padusi dek ambo limo urang, ah, Nyonya gitu. Tapi ndak apa-apa. Apalah artinya sebuah nah. Ado urang manyabuikan Riswandi. Ado sabanta ko Rista Mawardi, nyo tambah lo je lah. Ya kan? Ya kan? Macam-macam. Jadi nama saya Ristawardi, kampung saya di Kabupaten Agam, tapi Agam Timur yang telah berbatasan dengan Payakumbuh. Saya berdomisili di Padang, dulu bekerja semenjak tahun 74 sampai 2008 sebagai karyawan PT Semen Padang. Ya. 2008 pensiun, lansuang bagabuang jo PDIP, Penurunan Daya Ingat dan Penghasilan, ndak Partai Demokrasi doh. Itu dia ambo, kan PDIP jo tu. PDIP, Penurunan Daya Ingat dan Penghasilan. Bab itu di BUMN ko, Pak, kutiko karajo gaji gadang. Banyak tunjangan. Awak pensiun, sagalo tunjangan ilang. Tingga gaji pokok sajo. Ah, sahinggo kawan nan tak ado kegiatan, Pak. Kalau ambo kan bainteraksi jo jamaah, Pak. Iya kan? Ado kawan sudah pensiun ko mamanuang-manuang sajo, itu sajo. Kan? Akhirnyo sarawa lapang tu sakik mati lai. Jadi ambo tu angko amuah jo asa sehat, nyo undang dek urang, ambo pai. Ya kan? Jadi mubalig ko nampaknyo, Pak, barantinyo kalau ndak talok pai lai lah banyak sakik-sakik atau maningga. Itu dah ada pensiunnyo. Ya kan? Urang ndak mau tahu doh, Pak. Datang jo lah, Pak, ka Batam, Pak. Nyo tanyo nomor KTP sakali. Ha, tu. Kambali tiket. Tanyo nomor KTP. Nyo kisi kiriman. Itu, Pak. Ah, jadi dek lai baitu, pi kok disuruah bajalan ka Batam tu bilo ka tibo tu ndak. Baranang tu bilo lo ka sampai tu. Alhamdulillah. Itulah pertolongan Allah kepada kita semua, agar komunikasi mengenai agama ini tetap kita memberikan informasi, merupakan sesuatu yang sangat besar nikmat Allah dengan adanya kemajuan-kemajuan di tengah masyarakat ini. Amin. Kalau sekadar mandanga kaji, Pak, di YouTube kan banyak. Apo kalabiahannyo ka musajik ko? Pertama, bisa secara langsung melihat wajah ustaz itu. Kalau di YouTube tu, Pak, ado kamera ko nan rancak, ah, bantuak mudo jo ustaz tu. Padahal mukonyo lah co taruang bawok. Ah, kalau dakek kini ko kan bisa Pak caliak ko. Iya kan? Wajah aslinyo. Kalau dipoto tatipu awak denyo. Ado urang, Pak, nyo pendek, ah, dilatakan kamera di bawah tu, mamotonyo. Ah, tingginyo. Kiro basobok jo awak tinggi 140 nyo. Akan takicuah tu. Kicik awak nyo tinggi jo. Ha, tu. Jadi di foto ko ndak bisa dipicayoi. Ah, ibu-ibu jo apak-apak kan lah sajak tadi mancaliak ambo lai. Iya kan? A nan ganjia di badan ambo ko nampak di ibu. Yo, Pak. Ambo bukak mik ko dulu ah. A nan ganjia. Talingo ambo ketek sabalah. Nan kida ko ketek ko. Urang rumah dulu takicuah karano rambuik ambo panjang. Tatutuik talingo ko. Ah, rambuik ka lah pendek, awak lah gaek, ndak ado rambuik panjang lai. Kok tahu den Uda batalingo ketek sabalah ko dulu, ndak amuah den ko. Iya kan? Inyo rancak, Bu, kutiko gadih tu, ah. Manuruik pandangan mato ambo, rancak na bini ambo tu. Rambuiknyo garitiang, gigi putiah aluih-aluih tu, galak bapiciang. Manih bana. Iya kan? Tapi lah nyo tinggaan ambo, bukan nyo lari jo laki-laki lain, Bu. Allah nan maambiaknyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah, lah bapisah badan jo nyawo. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sudah dijemput oleh yang punya, mako di Bukittinggi kami ko namonyo carai tambilang. Umua nan mamisahkan. Lai dapek dek Apak baa pantun urang kamatian bini? Alun lai? Ha, bialah den bacoan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. A nan kecek urang, gantilah Buya, cek. Banyak kawan tu, madoan dosennyo, dosen di IAIN, karajo di Kemenag, tapi alun dapek suami. Ado umuanyo nan 57, ado nan 54, ado nan 52. Iya kan? Kalau diganti lo jo padusi baumua 68 tu lah geroh lo. Iya kan? Nan lutuiknyo sakik lah, nan darah tinggi lah, nan kolesterol, a nan ma nan ka diurus? A babini awak jo nan gak mudo tu, nyo ndak mancubo balaki lah. Hamilnyo di ambo. Ah, alun lahia anak lai ambo mati. Sabab umua lah 70, ah, mambuek karajo se. Nah, itu bapak-bapak. Rancak saba se lai. Jadi, apak-apak nan lah umua 70, mati bini saba se lah lai. Kito doa se almarhumah. Iya kan? Sabab tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Kok ilang bisa diganti, pangganti indak mungkin ka sarupo, indak sarupo saparagai. Iya kan? Tapi kok mudo kamatian bini, jan ndak babini lo. Kalau supo den, kalau gaek. Saba se lai. Tagak se pinggang bapacikan. Babini je lah tu. Bisuak lumpuah baliak tu. Ha, ini ibu dan bapak-bapak yang lumpuah. Ah, itulah sejarah rumah tanggo ambo, jo namo ambo, jo karajo ambo dulu. Malam kini kito tabligh akbar, judulnyo ambo caliak halal bihalal. Ya kan? Halal bihalal bahaso Arab, tapi ditanyoan ka urang Arab, paniang nyo, Pak. Sia nan mancubo mananyoan? Guru ambo. Baliau 6 tahun di Makkah. Baliau tanyo, sia namo baliau? Buya Haji Sayuti Katab. Urang Lubuak Minturun, Padang Kota. "Ma huwa halal bihalal? Apakah itu halal bihalal?" kata beliau kepada ulama Mekah itu. Jawabnya, "Ma fi." Ndak tahu kami siko. "Hiya lughatul Arabiyah." Tu kan bahaso Arab. Iyo, tapi kami ndak pakai siko. Jadi, kalau Anda sudah berhari raya, ndak sempat bertemu di kantor, ndak bisa jalang-manjalang ke rumah, a namonyo pertemuan di suatu tempat khusus. Itu namanya silaturahmi. Kenapa Anda tidak pakai halal bihalal? Itu berat tanggung jawabnya. Sesudah kita halal bihalal, sampai mati, awak tajago mangarajoan nan halal se lai. Ndak ado nan haram dikarajokan. Ya. Sadangkan halal bihalal tu, Pak, di Indonesia lah saumua Pak Soekarno. Jadi, Pak Soekarno lahia, halal bihalal di urang Islam dimulai di Indonesia. Tapi sudah berhentikah sebahagian orang, ndak sadonyo, di Indonesia ini yang dipercayai amanah, tapi nyo ndak korupsi? Alah sadonyo mau berhenti? Ndak. Ado se nan tatangkok. Iya kan? Di Tipikor. Ado siapa? Malah ado yang penegak hukum tu nan manyalahi hukum. Paniang awak dinyo, Pak, kalau itu dipikian, rancak awak zikir deh. Kacau, Pak. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek di tipi bukik, Kasuok, Koto Nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kito kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak, biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Ah, itu kini tu. Lah banyak dukun ko nan damam, ah, baa keceknyo maubek. Begitu yang terjadi, kenyataan yang real. Ya kan? Karena ini ndak bisa ditutupi. Dia akan terbuka kepada seluruh publik. Ya kan? Ah, sia nan korupsi, sia nan mahilangan dana itu. Ya kan? Kiro-kiro di Kabupaten Kampar ko, urang nan tak mati covid, ado ndak nan di-covid-kan? Nah, di Sumatera Barat, iyo, Pak. Ini, Pak. Ah, kiro-kiro kanyo pangan dek malaikat urang ko nanti. Ini yang terjadi. Ah, maka kita kaum muslimin, kito gigik sunatullah ko jo gigi. Jangan kita terbawa arus dengan orang yang berbuat salah itu. Contoh, di sini masih ada nyamuk, Pak. Nyamuk. Lai. Di kampuang ambo namonyo rangik. Siko masih ado ndak? Di dindiang-dindiang papan atau di kurisi rotan namonyo kapindiang. Ado? Lai kan? Nah. Kapindiang kalau basanda di kurisi nyo gigik, nan nyo ambiak darah awak. Rangik nyo gigik juo awak, nan nyo ambiak darah awak. Tapi kapindiang dipiciak, busuak, Pak. Busuak baunyo. Tapi rangik dipiciak ndak. Lai tahu Apak sababnyo? Kalau lai, laian, kok indak, indakan. Lai atau ndak? Nah. Ah, bialah ambo se manarangan, pado payah lo bapikia. Rangik tu mangko ndak busuak darahnyo, Pak, nyamuak. Nyo mintak ka awak dulu malalui talingo awak, nyo, ngeng, ngeng. Dah, mintak darah udah saketek yo dah. Paruik ambo sadang lapa. Paruik ambo kan ndak sagadang paruik Ustaz Istawardi tu, anak. Ambo maambiak darah udah saketek yo. Tu mangko rangik tu ndak busuak dipiciak, Pak Sekcam. Kapindiang ko indak, baitu awak duduak di kurisi rotan, nyo ambiak se darah awak. Ha. Tu mangko busuak darahnyo. Jadi urang-urang korupsi ko, baun kapindiang di akhirat nanti. Hati-hatilah. Kalau ado nanti kawan-kawan nak nan samo duduak kini ko, nan baun kapindiang basobok di akhirat, tu tando korupsi. Dihati-hatilah nan mamacik amanah. Sebab apa? Umur kita terbatas. Ya kan? Saya ketika kerja kan di pembinaan rohani. Setiap sekali sebulan tu, Pak, ado se karyawan mati duo tigo. Padahal gaji lumayan, Pak. Baa mangko mati je nyo. Ya kan? Ah, begitu. Belum sampai dinas meninggal. Belum sempat bertaubat, kita banyak bersalah, malaikat maut datang. Rumah tampak, jalan ndak tantu. Itu kalau kita meninggal su'ul khatimah, kalau mati buruak. Untuk itu, kaum muslimin, kita benar terapkan halal bihalal tu ndak bisa dicabuik istilah tu di Indonesia lai. Lah mandarah mandagiang. Asa sudah rayo tu, instansi-instansi pemerintah di kantua apa, halal bihalal urang. Di kantua apa, halal bihalal urang. Jadi halal bihalal ko mukasuiknyo banyak di awak, Pak. Batamu, basalam-salaman, tu ado kue, ado makanan, lamang tapai, atau nan halal bihalal. Beko karajo ndak lo salasai lah sudah tu. Nan maliang-maliang, nan bazina, nan mangicuah-mangicuah. Atu halal biharam namo. Bukan halal bihalal. Ini maksudnya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, di awak kini halal bihalal, kajian kita ini ke mana arahnya nan paling rancak? Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, yang namanya masjid itu tidak ada istilah sudah. Ado se nan ka dibangun. Sabab mancaliak musajik urang rancak, kito tertarik. Bapak-bapak lah ndak bajalan-jalan ka musajik, kalau musajik raya Sumatera Barat tu dana APBN tu. Ado musajik tapi lauik Al-Hakim. Alah pai mancaliak. Tu urang kayo mambuek sorang tu, Pak. Urang kayo, sorang se mambuek musajik. Antah nan ma banyak pitih pandam lauik tu jo pambuek musajik. Tu kan lauik tu, Pak. Didam, sekarang ditambah lagi didam untuk parkir dan tidak dipungut sewa. Iya kan? Bara rancaknyo Musajik Al-Hakim. Ada lagi di ujung Hotel Pangeran, Masjid Mujahidin. Tu urang kaya juga, karajonyo manggaleh nasi. Namo rumah makannyo Lamun Ombak. Ba mangko taruih banyak urang makan ka sinan, Pak. Satiok ari Jumaik pagi, bara banyak panti asuhan di Padang, atu nyo anta nasi ka sinan tu. Baiko lo sore ciek lai. Iya kan? Pagi anta nasi untuak anak yatim tu, sore yo lo, tiok ari Jumaik. Jadi, mamanciang rasaki ko jo sadakah. Apak kalau ka didabiah ayam di Kampar ko, atau di Kuok ko, bakaja ayam ko mancakaunyo atau baumpan jo milukuik? Nan mudah tu manangkoknyo, Pak. Diumpan jo milukuik, Pak. Kalau dikaja nyo tabang, Pak. Ndak bisa, angok awak nan kasasak mangaja. Jadi dunia ini ndak bisa dikejar begitu. Ya kan? Pancinglah dia dengan sadakah, dengan infak. Allah akan menyampaikan cita-cita kita itu. Ayam kalau diumpan jo milukuik tu, Pak, hanyo sadang makan tu disorongnyo tangan kida tu. Ndak ado mangarik tu doh lai. Nyo amuah sajo mah. Beko didabiah. Begitu. Nah, makanya dalam ayat yang saya bacakan tadi, bisa kita ulang nan lah Apak liek di dalam HP tu. Bagaimana orang pemurah di jalan Allah? Bagaimana balasannya dari Allah? Ya kan? Tapi semuanya itu harus dari yang halal. Misalnyo apak korupsi, ya kan, 1 miliar. Ah, kecek apak dalam ati, ambo bagian ka musajik satangah miliar, kok lai abih doso ambo. Tu ndak bisa tu doh, Pak. Jan apak cubo lo lai. Lai tadanga dek apak tu. "Man jama'a malan min haramin." Sia nan mangumpuakan harato dari nan haram, "tsumma tasaddaqa," kemudian dia berniat untuk mensadakahkan, "lam yakun fihi ajrun wa kana itsmuhu ilaihi." Sia nan mangumpuan harato dari nan haram, baniaiknyo nak maimpakan saparo, katonyo untuak manyucikan nan haram tadi. Kecek Nabi, ndak ka dapek pahalo doh, tapi doso nan balipek gando. Nah, jadi pitaruah ambo, kalau alun bisa nan suko korupsi baranti, makan sasorang, jan diagiahan ka bini, jan diagiahan ka anak. Babahayo, Pak. Di siko ado namonyo, ambo diagiah urang di Batam patang, dimasak sabanta tu yo, dihidangan angek-angek tu jo nasi. Tapi kalau di kampuang ambo namonyo sirangkak, siko tu. Yo, kapitiang. Iya kan? Jadi suatu kali, kapitiang ko lah manateh taluanyo. Iya kan? Kan lah kalua anak tu. Sabab binatang nan tak punyo daun talingo tu populasinyo batalua. Makhluk nan punyo daun talingo populasinyo baranak. Iya kan? Mujua urang rumah awak lai ado talingonyo, kok indak batalua nyo tu. Iya kan? Nah, itu. Nah, ini. Iya kan? Jadi malayan awak manusia ko. Ndak batalua tu. Lah kalua dari talua anaknyo ko, batanyolah kapitiang ko ka anaknyo nan baru kalua dari talua tu. "Nak." "Iyo, Yah." "Sajak kalian lahia, lai kalian paratian Ayah?" "Lai, Yah." "Baa Ayah nampak di kalian?" Nyo jawab jujur di anaknyo ko. Kalau ka sinan, nan namo desa ko, Pak? Kuok, yo. Nan kamari? Kuok jo. Ha, iyolah, Rantau. Rantau. Ha. Ayah madok ka Kuok, tapi jalan Ayah arah ka Rantau je. Nan Sirangkak kan yo bitu jalan. Madok ka sinan, jalan kamari. Lai tahu ang sababnyo mangko Ayah co iko? Ndak tahu kami doh, Yah, kami kalua di talua baru. Iko dek nenek ang maagiah makanan haram tu. Kini Ayah ka mati lai, Nak. Kok nyampang Ayah maningga, jan ditiru jalan Ayah ndak, Nak. Ka mamadok ka sinan malangkah dih. Jadi kecek anak Sirangkak ko. Lah mati ayahnyo ko, lai barubah jalannyo sampai kini? Ndak, itu je. Jadi pitih korupsi jan diagiahan ka anak ndak. Mairiang anak tu sampai mati. Iya kan? Nah, kok ado nan alun namuah baranti korupsi, nan diagiah tugas amanah, tagaduah jo ati baru untuak korupsi. Makan sajo awak surang. Jan diagiahan ka bini jo anak. Cari untuak inyo nan halal. Kareh nak kaji. Kalau kareh, jan diundangnyo bisuak. Ya kan? Ambo indak lo mamintak ngaji ko doh, Pak. Nan bana harus ambo sampaian. Jan nan manih-manih se kaji ko. Kok gak ganjia dari di YouTube kaji ustaz ko mah. Iyo ganjia, Pak. Sabab ambo mandanga ado satiok propinsi di nagari awak ko korupsi, Pak. Ado se. Iya kan? Korupsi tu babayo dari maliang pitih Pak Ji ko mah. Dimaliang pitih Pak Ji ko, ambo maliang. Ambo jo liau se ambo cari di akhirat nantinyo, Pak Ji. Maafkan ambo yo, Pak Ji. Tapi kalau korupsi, urang per urang ko dicari nanti ya, untuak minta maaf. Karano pitih tu pitih, jadi hati-hatilah nan jadi pejabat. Hati-hatilah, Pak. Nan kaduo, nan buruak jo nan elok ko ndak amuah doh, Pak. Ndak bisa dimakan lah. Apak ibu manggulai kambiang sakancah lah masak, harum. Urang sadang zikir tapangaruah jo bau manggulai kambiang tu. Dek harumnyo. Urang zikir kan bitu, Pak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apo bau ninyo gulai kambiang itu, keceknyo zikir leh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Akan ka lamak gulai kambiang mode itu tu nyo. Iya kan? Tapi indak ditutuik kancahnyo ko, di ateh loteng tacirik kuciang, jatuah ka dalam gulai kambiang nan sakancah tadi. Lai bisa jo dimakan lai? Nah, indak. Co itu nan buruak kalau bacampua jo nan baiak. Kini kito baliakan, nan baiak masuak ka nan buruak. Rusak juo nan baiak. Awak bansaik, rumah jauah, listrik ndak masuak, WC ndak ado di rumah. Iya kan? Konsennyo ko diagiah se plastik baru. Ndak ado pitih lah pambuek jendela pintu. Untuak buang aia jauah ka balakang. Awak takuik lampu ndak ado, senter ndak ado, ka pambali ndak ado. Ah, dimintak se kaleng cat ka tukang. Awak buang aia katek dalam kaleng. Kaleng ko talatak di bawah meja, di ateh meja ado lamang tapai. Kuciang mangaja mancik malam, talanyau dinyo lamang tapai ko, masuak ka dalam kaleng buang aia ketek dek. Lai amuah jo awak makan? Ha. Kalau amuah jo makan, eleh urang. Eleh. Ya kan? Ah, begitu, Pak. Yang haram dicampur dengan yang halal. Rusak yang halal itu. Ah, jadi berhati-hatilah kita memegang amanah. Sekecil apapun amanah yang dipercayakan kepada kita, tapi kalau kita menjaga diri kita, tidak berkhianat dengan amanah itu, kita akan memetik buah yang sangat manis di akhir karir kita. Dan sekecil apa pula amanah yang kita pegang, tapi kita sembrono dan berkhianat dengan amanah itu, kita menelan pil pahit di ujung karir kita. Itulah banyak contoh nan lah sudah cilako, nan lah kalah, dek parangai nan mode itu. Ah, jadi berhati-hatilah kita. Mau bersedekah, mau berinfak, mau berwakaf ke masjid ini, jangan uang yang dari yang haram. Itu mukasuik hadis ayat tadi. "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Orang yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik. Ya kan? Jadi Allah meminjam kepada orang pemurah itu. Tapi pinjamannya yang baik, bukan yang haram. "فيضاعفه له أضعافا كثيرة." Ya kan? Akan dibalasi oleh Allah dengan lipat ganda yang banyak. Ndak bisa dietong lipat ganda banyak tu, Pak. Labiah-labiah bapak-bapak, ambo yakin urang Kuok ko banyak nan kayo. Bab itu, di Amerika ado urang Kuok, di Australia ado urang Kuok, di Jambi ado urang Kuok. Iya kan? Tapi sayangnyo urang Kuok ko ndak pandai galak, ndak pandai makan. Kuok panjang. Nah, ado pantunnyo, Pak. Dari Kuok ka Bangkinang, singgah ka lapau minum kopi, nasi disuok, samba ilang, piriangnyo sajo ditangisi. Tapi nan ibuk ka tangahan tadi, ndak ado ilang. Iya kan? Ah, namonyo tadi ikan nan pakai asam tadi. Ya Allah, panggang ikan. Ambo doakan ibu-ibu nan mambawa samba jo nasi ko masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itulah ibu-ibu, Pak. Ya kan? Kalau ada suatu acara, inyo ndak basanang ati kalau apak-apak ko ndak makan. Mangko apak-apak elok-eloklah jo ibu awak di rumah. Kok jahek lah ibu awak ko, Pak, ah, nyo agiah tubo mancik awak lah jasari mati. Tapi ibu-ibu ko elok, ah, nan ka lamak di awak, taunyo. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, kan kalau ibu-ibu ko kadang-kadang, Pak, nyo kan dek manyusuan anak, jadi kalsiumnyo terhirup juga. Untuk tubuhnya banyak ibu-ibu ini setelah tua gangguan tulang, Pak. Lutuik, pinggang, saraf terjepit, atau bongkok. Bungkuaknyo, Pak, malaua se tulang pungguang tu lai. Tu sababnyo dek manyusuan anak apak. Ya kan? Ha. Ado nan rapek anaknyo sakali 2 tahun. Ndak sempatnyo istirahat. Ha, ini, Bapak. Jadi, kalau ibu awak ko palupo jan apak ariak-ariak. Faktornya itu, penyebabnya itu, faktor penyebab itu. Karena dia menyusukan anak, bukan sari susu tu ja yang habis, tetapi juga air tulang kalsium namanya. Ni kalau ido inyo lupo, nyo pai ka Pasa Kuok dah. Bali tu yo, Bu, ah, lupo nyo mali. Pulang nyo. Lai bali, Bu? Deh lupo dah. Ah, diuruik-uruik se pungguangnyo. Bialah uda mali. Inyo ndak tasingguang, awak ndak berang, tekanan darah tetap normal. Normal. Ah, dikayuah sepeda. Bab itu, ibu-ibu palupo ko awak nan baruntuang, Pak. Ah, untuangnyo, Pak Ustaz. Baranak sakik atau sanang malahian anak? Sakik. Ah, ko lah nan bakecek dek Apak sakik mancubo se indak. Tapi kalau ibu-ibu mangecekan sakik malahian anak tu iyo mah. Nyo mancubo. Labiah-labiah baranak sonsang, Pak. Kakinyo lahia dulu, tasangkuik lianyo ko. Tu ndak dapek aka sakiknyo tu. Iya kan? Tapi nyo dibuek palupo dek Allah. Iya kan? 2 tahun sudah tu malahia lo liak. Kalau ndak palupo lah ibu-ibu ko, Pak, apak tanai. Jadi ibu-ibu ini banyak menolong awak, mambuek samba, santiang, mambarasiahan rumah, telaten, mamandian anak, baitu pulo maurus anak ka sekolah, santiang dari awak, Pak. Karajonyo tu ndak tampak doh, tapi sangat berat. Ambo, bapak-bapak, kutiko ibu masih iduik, ibu tu kasa tangannyo, Pak. Karano mangutie sayua, manggiliang lado, marameh karambia, mancuci kain. Ha, ambo aluih tangan tu. Karano karajo dari surau ka surau. Jadi para jamaah yang terhormat, kalau ibu-ibu awak kurang sehat badannyo lai, Pak, painyo ka pasa iriangan. Awak manjinjiang pamali tu. Bialah datuak pangulu na awak, Pak, jan gengsi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangaik sayang jo bininyo. Kalau bininyo mampasiangi lado, inyo manggiliang karambia. Tu Nabi tu. Ndak ada gengsi, padahal dia itu adalah Rasul Allah, kekasih Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, apo langkah pangurus nan ka dibangun ko, Pak? Alai. Banyak yo ka mambuek loteng yo. Loteng ko kini ambo caliak nan baru lo, apo namonyo yo? Sunda Plafon yo. Ah, yo, Sunda Plafon. Itu kaum muslimin, kalau dipasamoan, itu bisa mah. Sabab Allah mangatoan di dalam Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang berbuat satu kebajikan, paling tidak 10 dibalas oleh Allah. Itu paling tidak. "Wa man jaa bis sayyi'ah," tapi terlanjur kita mengerjakan yang buruk, "fala yujza illa mithlaha," tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang kita lakukan. Jadi kalau satu kita berbuat kejahatan, Pak, dosanya satu. Tapi kalau berbuat kebaikan satu, paling tidak 10 balasan. Kini dilarian ka niat. Apak-apak, ibu-ibu baniat untuk manyumbang ka masjid ko, ya kan? Katokanlah untuk mambangun plafon ko, ambo 100 juta, Pak. Ya kan? Kironyo biang ka tabuak, gantiang ka putuih, kutiko awak ka maantaan wakaf ko ka musajik lai, dapek musibah barek. Ya kan? Satu-satunya uang kita yang telah disediakan untuk wakaf tadi. Ndak jadi kito bawakaf doh, Pak. Tapi niat untuk berwakaf tadi dituliskan satu pahala. Itu pengasih Allah. Iya kan? Tapi berniat kita melakukan yang buruk, sebelum dilakukan, baiyo-iyo awak jo kawan dulu. Ambo ka mambaleh dandam ka si anu. Sakik na ati ambo jo inyo. Ka ambo balehan sakik ati ambo ka inyo. Dipaiyoan jo kawan, ah, kecek kawan. Tidak ada selesai dengan dendam. Yang paling baik itu islah, damai, maafkan selah kawan tu, ndak usah dibaleh dandam ka inyo lai. Itu yang teman, Pak. Ayo ndak bisa tu doh, jan, ndak bisa dipadia-dia tu doh. Baik kini bahu awak nyo pijak, besok kapalo awak lai. Maju ang taruih, bia den bantu di balakang. Tu tukang kipeh awak nyo, samo jo urang galeh sate. Menghasut. Ndak jadi kito mambalehan sakik ati tadi. Niat untuk melakukan itu kan sudah dosa itu, tapi ndak ditulis oleh Allah karena ndak jadi. Ah, begitu Allah. Ko ado curito ciek lai, lai ndak mangantuak nah, Pak? Rasulullah ada menantu beliau kaya, itu Utsman bin Affan. Ada menantu beliau miskin, Ali bin Abi Thalib. Tapi sayang Nabi sama, Pak. Itu nan ka ditiru dek awak. Dapek minantu kayo, sayang awak co itu jo. Dapek minantu miskin, sayang awak baitu jo. Di Sumatera Barat ndak itu doh, Pak. Kalau lai kayo minantu, baimbau galanyo taruih. Sutan Palindih, makan lai. Tapi kalau lah bansaiknyo, setan ibilih bajalan lah lai. Ha, ibu-ibu dan tu banyak. Lamak satuka Sutan Palindih ko jo setan ibilih. Atirulah Nabi. Sayang kepada menantu kaya dan juga sayang kepada menantu miskin. Suatu kali Ali bin Abi Thalib ko istrinyo sakik, anak Nabi yang nama beliau Fatimah radhiyallahu anha. Fatimah ko lah kuruih, bibianyo lah pucek, lah kariang. A kato Ali, "Fatimah, a nan ka lamak diak kalau taruih co iko, beko tambah lamah badan ko. Katolah ka abang, buliah abang usahoan mambali." Apa kata Fatimah? "Nan lamak di ambo buah dalimo, Da." Dicarilah dek Ali sabalik kampuang tu. Ndak ada delima yang berbuah. Taruihnyo ka pasa lai, ka kadai buah-buahan. Sorang urang nan manjua. Ndak bisa lo diago, belinya 1 rial. Tapi Ali mangaruak dompet ka mambayia, Pak, ndak ado pitih dalam dompet. Nan ado karatu namo sajo. Nyo ado dompet urang ko taba dek pitih, Pak. Ado tabanyo dek karatu namo sajo. Ah, pulang Ali baliak. "Lai dapek, Bang?" "Lai. Tapi pitih ka pambayia ndak ado," kecek Ali. "Ada ndak adinda nyimpan duit sedikit?" "Nggak ada." Ah, diagiahlah dek Fatimah ko kainnyo, Pak, "Jualah kain ko, ha? Ambo taragak no jo dalimo." Dijua ka Pasa Loak. Bara dibali urang? Sarial. Sasuai nan pambayia buah-buahan tadi. Dibawa pulang. Ya kan? Dalam perjalanan pulang, 200 meter lagi ka tibo di rumah, ado urang gaek tasungkua di jalan batuak darah. "Nak, tolong apa, Nak? Banyak urang nan lalu lalang kamari, ndak ado nan namuah manolong apak." "Sakik apa, Pak?" "Sakik paru-paru, Nak. Sasak angok ambo." Dibersihkan oleh Ali mutah darahnya yang keluar itu. Diduduakan. "Lai barubek apak, Pak?" "Jo a ka barubek, iduik ambo bansaik. Samo jo basalimuik kain saruang iduik ambo. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak." "Lai makan apak, Pak?" "Jo a ka makan, pitih ndak ado pambali nasi." Tu mangko badan ko tambah lamah mungkin. "A nan ka lamak di apak?" "Buah dalimo, Nak." Lai ado di Ali? Lai. Tapi kain nan bajua tadi, ciek lo dapeknyo. Urang rumah taragak jo itu, induak bareh namonyo di kampuang ambo. Iyo kan? Iko nan dimintak dek urang gaek. Ah, begitu kaum muslimin, batinggang di banang salai namonyo tu, tiok ka diuleh putuih juo. Iyo kan? Ali ko urang taat, Pak. Nyo karek dalimo tu. Nyo agiahan sakarek ka gaek. "Ya Allah, orang tua ini penyakitnya sangat parah, usianya udah lanjut. Ya Allah, saya beri dia, terimalah sebagai sadakah." Nyo agiahan ka urang gaek. Begitu dia makan, berproses dalam perutnya, darah ndak ado kalua lai, angoknyo ndak sasak lai, talok dinyo duduak. "Bapak, lai kuat badan apak?" "Lai, Nak. Rupo jadi ubek dek ambo. Allah mambantu ambo." Lai ndak ka baa Apak pulang sorang? Ndak baa doh, Nak. Ambo pulang dulu yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah. Ndak baa doh, supayo tagok na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai. Kalau awak Ali, bah. Mati se lah gaek lai ko, bini den sakik lah di rumah. Tapi Ali ini luar biasa. Ya kan? Rasanya kita ndak seperti itu sekarang. Ndak seperti itu. Makanya ada pembangunan-pembangunan dalam masjid ini, berlomba-lombalah kita membangun. Siapa yang membangun masjid, ikut berpartisipasi, ikut memasukkan saham, akan dibangunkan oleh Allah di surga istana yang lebih indah dari istana raja-raja di dunia ini semenjak dulu sampai hari kiamat nanti. Amin. Nan paliang rancak tu istana sia? Istana Nabi Sulaiman dari intan berlian. Rancak dari itu, sia nan mambangun rumah Allah. Istana dibangunkan di surga. Ya. Jadi, kalau Pak Pengurus nanti menjalankan ketiding impak, ya kan? Kalau ado ibu-ibu nan bagalang ameh itu, se bukak. Masuak se ka dalam ketiding tu. Ya kan? Sabab kaum muslimin para jamaah, untuak ameh tu di tangan. Kini urang lah kejam, Pak. Di Jogja tu nampak dinyo ameh di tangan, Pak. Ndak nyo rampok baitu, sudah tangan tu nan nyo pancuang, nyo padang. Nampak bagalang ka, nyo karek siko. Begitu sekarang. Jadi rancak se diagiah ka musajik Istiqamah ko. Lai tadanga dek ibu tu? Nah, tu. Akan berlipat ganda dibalas oleh Allah. Nah. Nyo agiahan dek Ali, Pak, karena dorongan iman yang kuat. Baitu nyo makan nan sapotong tu lai di urang gaek tadi, talok dinyo lari, Pak. Kecek urang Piaman, cigin se wae lai. Dan cek caliak ka balakang. Bagaimana Ali? Ali berdoa, "Ya Allah, dengan kasih sayang Engkau, ya Allah, orang tua yang tidak bertenaga tadi sudah sembuh kembali penyakitnya, karena Engkau memberikan kesehatan kepadanya hanya dengan memakan satu buah delima. Sekarang istri saya sakit, ya Allah, ndak ada yang akan saya bawa pulang lagi. Tapi saya yakin, ya Allah, Engkau akan mengganti apa yang saya berikan." Kalau bini awak lai anak Nabi sarupo itu, Pak, tu rancak. Kok dapek bini awak, Pak, nan pakai tai lalek di bibia, bijak muncuangnyo, lah jaleh kain den nan jua kalera. Tu ndak ado nan bao pulang. Apo kecek awak? Untuang bininyo anak Nabi. Tibo Ali ko di laman, istrinyo nan sakik kareh tadi, Pak, lah bajilbab panjang. Ya kan? Nah. Mukonyo lah merah, lah babadak. Ndak ada tanda-tanda sakit lagi. Malah dia pula yang memanggil suaminya. Apa katanya? "Suamiku, saya bangga punya suami seperti engkau. Dalam miskin engkau lulus diuji Allah. Orang tua yang batuk darah tadi, kata ayah, itu bukan manusia, tapi malaikat yang menyamar menguji keimananmu. Engkau lulus." Kamari nyo tadi, iyo, nyo ka lari tadi, iyo, nyo kamari. Manga? Maagiah ambo ubek. Begitu obat saya makan dengan membaca doa, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi. La syifa'un illa syifa'uk." Begitu obat saya makan, saya disembuhkan pula oleh Allah. Seperti yang abang lihat ini. Bang, dia punya titipan untuk abang. Apa itu? Ndak tahu saya. Di mana? Tu di atas meja. Babungkuih jo sapu tangan. Apo isinyo? Ndak tahu ambo. Ba mangko ndak bacaliak? Katonyo untuak abang, ndak untuak ambo. Badoso ambo kalau ambo mancaliak dulu, cek. Bara jujurnyo istrinyo tu, Pak. Kok bini apak, sabalun apak tibo, lah nyo kakeh tu. Isinyo. Ternyata 10 buah delima. Ya kan? Itu balasannya bagi orang yang pemurah. Apakah sekedar itu saja? Tidak. Ada surat di bawah delima itu. "Ali, ada lagi balasan untuk engkau. Di sana ada batang kurma, tapauik kudo batino rancak sinan. Kalau engkau ingin mamaliharo kudo, kudo tu ka baranak 10 kali satahun. Tapi kalau engkau ndak ingin, jua, engkau tawarkan kuda itu 1 dinar, orang akan beli 10 dinar. Engkau tawarkan 10 dinar, orang akan beli 100 dinar. Kalau engkau tawarkan 100 dinar, orang akan beli 1000 dinar." Kironyo Ali ko, Pak, ndak ingin bataranak. Nyo jua sajo, tapi ndak maha nyo doh. Nyo tawarkan sajo 10 dinar, tapi amuah urang mambali 100 dinar. Ini sama dengan orang lelang kue, Pak. Ya. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin. Itulah balasan bagi orang yang pemurah. Ambo yakin bapak-bapak yang mengeluarkan dana untuk pembangunan masjid kita, apapun yang akan dibangun, itu akan berlipat ganda balasannya. Setahu saya, Pak, orang-orang pemurah ndak ada yang jatuh bangkrut, Pak. Nan bangkrut tu urang kikir. Ambo lah batanyo kutiko mangaji di Piaman ka urang Piaman tu, "A ciri-ciri urang kikir tu, Jo?" "Ari ujan payuangnyo kapik. WE takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik." Jo bini-bini berang ka urang kikir ko, Pak. Berang. Apalagi Allah. Innas sakhiya qaribum minallah wa qaribum minan nas wa qaribum minal jannah wa ba'idum minan nar. Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan sorga, dan jauh dari neraka. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idum minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idum minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idum minal jannah, jauh dari sorga. Wa qaribum minan nar, dekat dengan neraka. Makanya jangan kita bakhil. Nah, tadi Pak Asisten minta ulang curito Hewor Keli. Tu Ali bin Abi Thalib tu, tu lah lamo tu. Akhirnya yang baru. Nah, ada seorang anak Amerika kulit hitam. Dia sudah terdidik oleh orang tuanya dengan Islam yang sempurna. Ingat. Apa kata orang tuanya? Orang tuanya ini pendek umurnya, Pak. Ibu dan ayahnya meninggal itu jarak 10 menit. Tapi dia sempat berwasiat, "Nak, kalau kami meninggal, warisan untukmu nggak ada, Nak. Yang ada hanyo nan ka dimakan untuak setahun. Sudah itu kamu jangan minta-minta ya, Nak, berusahalah." Ya kan? Kenapa ndak boleh minta-minta, Bu? Saya kan baru 10 tahun. Orang minta-minta itu akan hadir di akhirat dengan wajah tidak berdaging. Jadi tulang se mukonyo ko. Bantuak urang lah lamo mati, lah abih dagiangnyo, urang manggali kubua baru, basuo tengkuraknyo. Ah, bantuak itu. Ya kan? Jadi kita jangan minta-minta, Pak. Ndak usah kita perlihatkan ketidakmampuan kita kepada orang. Tapi kalau diagiah urang, titiak ditampuang, gatah dipalik, kurang laweh tapak tangan, kain saruang kito tampuangan. Tapi kalau mamintak, jan. Zaman kini, Pak, indak urang miskin sajo mamintak, ado urang kayo ado mintak proyek, mintak pangkek, macam-macam nyo mintak tu, Pak. Ndak urang miskin saja. Ternyata kedua orang tuanya ini meninggal. Setahun sesudah itu, ndak ada yang akan dimakan lagi. Kampuang Tangah ko kan ndak bisa dijanjian. Ya kan? Ha, itu manusia sangat arif tu, Pak. Ambo ka naiak pesawat tadi ndak ado makan, turun pesawat alun makan. Ah, arif bana pangurus Masjid Istiqamah nan manjapuik pagi tadi. Wali desa nan paliang mudo tu baliau, ko saumuan umua baliau jo ambo. Ya kan? Sudah tu tadi, sia ciek lai tadi? Ah, Pak Ustad, Pak Imam tadi. "Ustad, lai ndak baa satangah jam lai makan?" "Ndak baa doh," cek. "Ado sate lamak," cek, "di ma tadi tu." Sakali tu lah ambo makan sate 15 cucuak, Pak. Kok nyo kecek ambo cangok di pangurus ko, bialah. Manganyo bawo ka sinan tadi. Sate tu dek lamak, abih dek ambo 15 cucuak. Katupeknyo batambuah lo. Di kalau Ristawardi ko dibawo makan, Pak, itu ndak ka rugi, Pak, lo. Gadang pahalonyo. Ha. Sudah salat zuhur tadi makan ikan panggang lo di tapi Sungai Kampar. Ya kan? Lamak lo tu. Ado lo sayua matah dari tadi tu. Nan biaso kambiang makan sayua tu, tu nyo. Tapi yo lamak, Bapak, Ibu-ibu. Ya kan? Ambo lamak dek ambo sayua tu tadi jo samalado. Masuak sarugo jo lah Pak pangurus. Amin. Atu makan. Ah, Kampuang Tangah ko ndak bisa dijanjian. Paruiknyo lapa, huor kali ko. Pado ambo mancilok, ya Allah, izinkanlah ambo mamintak, ya Allah. Nampak dinyo kadai. Urang ndak ado di kadai tu, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi 2 tahun di bawah inyo, umua 8. "A kaba, Bang?" Nyo ka mamintak mah, Pak. Tapi dek takana pasan amaknyo, ndak jadi doh. "Ndak ado doh, Diak, awak salah ketuk se tadi mah." Mujua anak ketek tu arif. "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ambo kalau mancaliak jam, urang ambo sadang mangaji ko, ambo baranti sajo lah, Pak. Jan caliak-caliak jam nak. Tu tando lah panjang nah kaji tu lah, itu-itu cek urang. Ha. Ado ibu-ibu nan takantuak? Kalau ado buliah lalok, nan tak buliah maota. Iya kan? Memang urang kito ko pandai manyambia, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Ndak baa tu. Iya kan? Kaji dapek, kantuak lah lapeh. Cuma lah babelok-belok ustad ko bajalan, lamonyo mangko ka tibo di Kuok ko, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Tapi lah ambo maafkan lalok. Ambo yakin tu lalok puyuah tu. Puyuah tu sambia basarang, ampaknyo lalok itu. Tapi kalau lalu bilalang, pap. Masuak suak muncuangnyo. Nyo lalok lah liak. Lalu lu bilalang ciek lai. Pap. Atu lalok puyuah namo. Ndak ado. Kalau maota jan balimpik galombang. Ndak jaleh kaji ka. Kita lanjut ya. Nyo ambiakan dek anak tu susu kambiang jo roti ka balakang. Dek urang ko manggaleh, nyo tanyo dek Workeli, "Bara balinyo susu kambiang jo roti ko, Diak?" "Ndak mambali abang doh, ko sadakah kami." Alhamdulillah, ayah jo induak kami labiah diagiah rasaki dek Allah. Kalau abang alun ado kerjaan, ka siko se lah makan taruih. Tu sadakah kami. Lai gak 10 kali nyo ka sinan nyo, Pak. Dapek mandeh angkek dinyo. Kayo, elok, dan tidak punya anak. Disekolahkanlah Eworkely ini sampai dia tamat perguruan tinggi, dia menjadi seorang dokter spesialis penyakit kanker. Beberapa tahun kemudian, dipercaya jadi direktur rumah sakit kanker. Anak nan maagiah inyo kue tadi, malang nasibnyo, Pak. Iya kan? Ba malangnyo, dapek panyakik kanker payudara. Lah stadium 4. Jadi, iduik ko memang co itu, Pak. Sakali awak jatuah asok, sakali jatuah tapai. Kalau jatuah asok, mambubuang ka udaro, jatuah tapai, tagadayak tibo di bawah. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak, kuku tangga, cincin sudah, jari lah kuduang. Ah, kama ka dilakek? Iya kan? Nah. Jadi, kalau kita ditimpa musibah, sabar. Ndak selamanya musibah itu akan berganti dengan nikmat. Samo jo roda baputar. Sakali ka ateh, sakali ka bawah. Dirujuklah barubek ka rumah sakik kanker. Mambaco surek rujukan, takajuik dokter Eworkely. Ya Allah, ternyata yang sakit ini adik kecil 16 tahun yang lalu, yang pemurah, yang memberi makan anak yatim, ya Allah. Anak yatim itu saya. Ya Allah, sakitnya berat. Bantulah saya merawat anak ini. Saya yakin, likulli da'in dawaun, setiap penyakit ada obatnya, illal maut, kecuali mati. Itulah kalau dokter urang siak, Pak, urang taat, ndak ado minta jaminan tu, nyo rawat se. Ko sia manjamin ko? Ko sakik barek, Pak. Kok lari nyo beko lah sehat, sia manjamin, sia mambayia? Ah, ndak ado. Jadi, orang yang dekat dengan Allah, Pak, perhitungan ndak ka dibayia urang tu ndak ado dinyo. Sabab tampek basandanyo ka Allah, pasti Allah mambayia. Iya kan? Ndak dapek namo awak doh, Ustaz. Namo ko kan paralu juo. Urang kini manyabuik reputasi. Nah, ado contoh, Pak. Kalau urang rumah awak mambuekan kopi untuak awak, manih na kopi tu, a kecek awak, banyak na gulonyo mah, Bu. Ndak manih, kurang gulo mah, Bu. Iya kan? Kemudian sadang elok gulonyo. Nan namo gulo ko ilang mah, Pak. Mantap na raso kopinyo, Bu. Gulo ndak tasabuik lai. Kalau ibu-ibu mambuek kue, kue bolu, ya kan? Kue brownies, jus pinang, jus pokat, jus naga. Lai ado disabuik jus gula? Ndak ado. Kalau pokat tu ndak diagiah gulo, amba sajo, Pak. Ya kan? Tapi nan tasabuik jus pokat, jus pinang, jus naga. Ndak ada tasabuik jus gulo. Ya kan? Jadi gulo ko ndak maupek kalau namonyo ndak tasabuik doh, Pak. Apa katanya? "Ya Allah, nama saya tidak disebutkan, tapi sayalah yang mengubah keadaan." Ah, tiru gulo tu, Pak. Walaupun awak pangurus musajik, diupek dek masyarakat, jan patah hati. Tiru gulo. Memang malang nasib gulo ko, Pak. Kalau lah sakik urang diabet, dipotong kaki jo tangannyo. Nan salah gulo sakali tu. Sakik a urang tu, sakik gulo je. Ndak ado sakik kopi doh, Pak. Walaupun kita tidak punya nama di tengah masyarakat, tapi kita bisa mengubah yang kurang baik kepada yang lebih baik. Yakinlah, kebaikan Bapak itu sudah dicatat oleh malaikat Allah. Ndak paralu namo dari urang. Kalau ado apak-apak nan ka manaruihkan pambaktian diri ka negara tahun 2004, 2024 lah ya. Nah, kini duduak, ingin duduak sakali lai. Nyo kan bamacam-macam trik urang kampanye ko. Di Sumatera Barat, Pak, ado urang datang kampanye ko nyo bao lapiak limo guluang. Kiro suaro ndak ado sinan, nyo japuik lapiak ko baliak. Ha, iko. Jan ditiru itu. Tu ndak ikhlas namonyo tu. Ya kan? Ndak ikhlas. Bangko ndak dipiliah ambo siko je. Hanyo baolah lapiak ko baliak. Baolah lapiak angko je urang. Kami ado pitih pambali je. Siko lai ndak ado anggota DPR model itu dah. Ndak paralu mancari namo tu, Allah lah maagiah namo. Siapa? Salihin. Kalau nyo padusi, salehah. Nah, kito lanjuikan. Alhamdulillah, Pak. Dek nyo salat tahajud, salat witir, salat istikharah, salat hajat, sehat anak gadih tadi, Pak. Sehat. Tapi ka mambayie, anak gadih ko manangih. Jo a ka dibayie, urang gaek lah mati, awak lah bangkrut. Manangihnyo. Terdengar suara di sebelah sekat-sekat kantor itu, "Adinda, jangan menangis. Engkau lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dek. Engkau adalah gadis kecil dulunya 16 tahun yang lalu memberi makan anak yatim dengan roti dan susu kambing. Kamu ndak bayar lagi, karena kamu sudah bayar dengan roti 16 tahun yang lalu. Sekarang pulanglah, Dik, kamu ndak ditagih bayaran lagi." Atu balasan babuek baiak tu, Pak. Walaupun ndak kini, 16 tahun, 20 tahun, 100 tahun kemudian, Allah akan mengganti. Ndak dapek ciek juo doh, di akhirat nanti akan berlipat gan. Jadi jangan ragu-ragu mengeluarkan duit untuk masjid kita ini. Ndak jadi nyo mambayie doh, Pak. Rupo dek nyo gadih baru, Pak, capek badannyo pulih. Urang kanker payudara tu, Pak, dek bakemo-kemo, karuruik abuaknyo tu. Ndak baabuak lai. Tapi karena dia masih muda, cepat rambutnya itu panjang. Kironyo ndak tangguang rancaknyo anak gadih tu doh, Pak. Ndak ado urang di Kuok ko sarancak itu doh. Kanai ati dokter ko nan jadi ka inyo. Kalau di Minangkabau, Pak, ciri-ciri anak gadih rancak tu baa? Partamo, pipinyo pauah di layang, iduangnyo co dasun tongga, bibia tipih asam sauleh, daguaknyo labah tagantuang, rambuik panjang mayang taurai, tumiknyo co talua buruang, batihnyo bak paruik padi, pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Itu kriteria gadih rancak di Minang. Tapi kalau kito cari nan mode itu tu kriterianyo, ndak ka babini nyak sampai mati. Bab itu ado se caceknyo. Iya kan? Ha. Alah ndak malu awak mambawa baralek, alah tu. Ha, iya kan? Payah baralek tu, ah, kecek urang tibo mancaliak awak. Neh, apak mirip nah jo ibuknyo. Ah, tu tando lai sapadan tu, Pak. Iya kan? Iya tu. Allah tatap mancarian nan sapadan tu, Pak. Picayolah, Pak, jo. Iya kan? Akhirnya, bapak-bapak, ibu-ibu, dilamarlah dek dokter ko anak gadih ko ka jadi bininyo. Sabab dokter ko dokter taat, dak ado batunangan, dak ado pacaran. Nyo ajuak, ya kan? Nyo lamar. Nyo lamar jo bahaso Inggris. Sabab nyo urang Amerika. Ah, bahaso Inggris tu nan tak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka bahaso Minang, ah, mungkin iko nan dinanti-nanti dek Pak Asisten. Baliau manyuruah tadi ulang carito Ewer Kelly tu, yo, ya. Ah, nan kecek dokter ko malamarnyo jo bahaso Minang. Kok jo bahaso Minang, kok ko. Nyo jo bahaso Inggris. Ah, katonyo. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, panuah pulo dek buah cangkeh. Kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Kan kanai atinyo tu. Ha. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu lu, tanyo ndak barek doh. Lai buliah? Ibu-ibu sudah sakik kareh, lah sehat, kemudian ndak mambayia di rumah sakik. Sudah tu dokter tu kanai ati ka ibu, nyo lamar ibu, ibu tulak, ibu tarimo? Ah, iyo tu. Kalau ditulak tu mamutaan cindua durian awak tu. Cindua durian diagiah urang ditulak. Nyo baleh lo pantun ko di anak gadih tu. Jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Iya kan? Kito pindah lo ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Batamu kecek tu, Pak Ketua. Ha. Iya kan? Tu babunyinyo. Ah, lah baralek urang kalau bunyi se organ tunggal. Ikolah balasan dari urang yang ibu-ibu, bapak-bapak yang rutin ikut berpartisipasi membangun Masjid Istiqamah ini. Istiqamah setiap hari untuk berinfak akan berlipat ganda balasan uang itu kembali. Bukan balasan pahalo, pahalo tu lain lo tu catatannya. Iya kan? Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, tapi jangan lupa pula. Misalnya ada bapak tadi 100 ribu maisi katidiang, tu apak karuak 50 lai. Ya Allah, iko untuak induak jo ayah ambo. Jan lupo, Pak. Niatkan untuk beliau. Saya, Pak, setiap memberikan pengajian ini, ya, kalau saya ikhlas, ya. Ikhlas tu kan ambo jo Allah nan tahu tu nyo, urang ndak. Karena ayah saya dulu, bapak-bapak dan ibu saya, yang miskin, berjuang mati-matian, akhirnya saya tamat juga di pesantren, walaupun saya tidak sampai kuliah. Jadi Drs ko ba duduaknyo ko, Ustaz, ko urang se magiah ka nyo, ndak ado ambo kuliah. Tapi ko Drs ndak doktorandus ko tu. Dakwah raun sabalik. Ha, tu. Di ma lo ambo ka doktorandus tamaik pesantren 6 tahunnyo. Ilimu kurang sikola tangguang, mangaji indak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak ka mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Cuma diagiah dek Allah kamampuan mangecek jo ilimu nan saketek. Itu sajo nyo, Pak. Bukan saya berilmu tinggi. Saya yakin jamaah yang duduk ada yang lebih tinggi dan alam dalam ilmunyo. Cuma bakat badakwahnyo ndak ado. Ado urang malin, Pak, tantu kitab ko dinyo, pigi lidahnyo gagok. Iya kan? Apa ka badakwah tu? Abih se ari dek kakak-kakak tu. Iya kan? Ah, tu bapak-bapak. Nah, ini. Jadi, mudah-mudahan saja semua kita yang berpartisipasi terus meningkatkan pembangunan kita di masjid ini. Di samping pembangunan fisik, ya kan? Kalau masih ada juga dana yang seperti di Masjid Koko Kerian itu, diadokan lo pelatihan mubaligh muda, Pak. Misalnyo, khatib yang kito jadwalkan sakiknyo tibo-tibo, penggantinyo ndak ado. Tapi ada khatib yang telah dididik, ya kan? Mubaligh muda yang telah ditrainingkan, didatangkan guru untuk memberikan pelajaran, dan anak-anak kita itu berbakat, kaum muslimin, ndak akan pernah terjadi kekosongan khatib di hari Jumat. Ambo asa pangkanyo bitu lo mah, Pak. Kalau di sekolah dulu, latihan pidato ko ambo maleh mah, Pak. Maleh. Nyo kicen di guru, "Eh, Ristawardi," je. "Ma urang baso nan maju nampak dek ang, maleh jo ang," je. Nah, kapan bakat ini timbul? Setelah saya baranak dua, Pak. Lah manganduang nan katigo lo urang rumah. Penyebabnya apa? Saya pengurus masjid, seksi dakwah, ari ujan labek, khatib indak datang. Awak ndak pandai ko dah? Diumuman ka jamaah, "Bapak-bapak, khatib kito ndak datang, ado ndak jamaah nan bisa khatib?" Sabanyak tu dalam musajik, Pak, labiah 100 urang musajik tu keteknyo. Gadang sarawa ka saratuihnyo. Ah, bedanyo dek, Pak, gadang sarawa jo sarawa gadang. Kalau sarawa gadang, sarawa untuak basilek tu. Ya kan? Tapi kalau gadang sarawa tu, itu lo konotasinyo buruak tu, ko payah gadang sarawa. Ya. Setelah itu saya nangis, Pak. Ya Allah, iyo juo kecek guru ambo sari, ya Allah. Kalau ambo rajin sajak pesantren, tu ndak ka co iko ko doh, ya Allah. Ai, saya bertekad akan belajar, ya Allah. Belajarlah saya dengan ustad-ustad senior, segala buku-buku saya di sekolah, saya jemput ke kampuang, ambo ulang maliek baliak. Ai, tu ado guno catatan, Pak. Iya kan? Nah. Ambo ulang baliak. Baraja jo ustad-ustad senior, Allah manolong, datang lo anak KKN ka kalurahan kami tu. Iya kan? Dah, iko Uda lai babakat badakwah mah, cek. Ambo antaan Uda ka apo yo, supayo formal, cek. Di ma? Di Masjid Nurul Iman, ada pengkaderan mubalig, nanti kalau lulus diberi sertifikat A. Kalau di bawah itu B. Ambo ikuik tiok ari Akad, Pak. Ndak mangganggu karajo doh, 9 bulan. Tapi kuncinya, Pak, saya rajin, Pak, sudah itu. Ustad-ustad senior, kalau ada jadwalnya berdempet, "Ustad Ristawardi, tolong gantian ambo ka sinan yo." Ambo pai tu, Pak. Amuah se ati tu lai. Target saya jadi mubalig ini, kalau ndak datang khatib di tempat saya, saya bisa menggantikan. Ternyata kata Allah, salah satunya, walaupun dalam usia yang telah tua, saya dipertemukan oleh Allah dengan bapak-bapak dan ibu-ibu nan sabalunnyo awak ndak bakatahuan doh. Ambo lahia di Sumatera Barat, di Dusun Aia Tabik, apak lahia siko nan urang asli siko. Ado urang nan marantau mungkin dari Bukittinggi, Payokumbuah, nyo pertamukan kito di Istiqamah. Makanya anak-anak saya, tidak ada kata terlambat, nak. Kalau jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang alun putuih, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam. Ikan panggang tadi kalau ndak dibaliak bak apo? Anguih sabalahnyo kan? Ah, tu mangko dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Itu semangat untuk anak-anak ambo nan mudo-mudo. Ya kan? Baitu juo nan lah tajun ka politik, ndak tapiliah awak 4 tahun kini, 4 tahun nan ka tibo jan patah semangat. Kalau ada wakil yang putra kita, itu akan mudah menggaet bantuan untuk kampung kita. Iyo ndak? Ha, kalau ado wakil di nagari awak, cuma nasihat ambo, ambo ndak urang politik ko dah. Kalau ado calon di suatu desa atau kecamatan, iya kan? Partai berbeda, iya kan? Ah, caliak nan ma nan potensial dari partai anyo. Nan lain mundur se dulu, jan sato awak. Dibulekan suaro ka nan sorang. Ah, kabanyakan ndak baitu doh, Pak. Dari Golkar maju, dari Nasdem maju, dari PAN maju, pacah suaro. Akhirnyo lapeh sadonyo. Nah, iya kan? Ah, itu pengalaman yang saya lihat. Ada suatu daerah mereka begitu. A nan sangaik potensial, ya kan, nan manonjol, a itu nyo pupuak basamo-samo. Dapek dari nagarinyo tu calon sorang. Alhamdulillah. Bisa nyo manggaet pembantu murah. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin. Tapi kuncinya apa? Kita tetap bersatu di dalam ajaran Islam. Al-jama'atu rahmah, berjamaah itu jadi rahmat, wal firqatu azabah. Berpecah belah itu azab. Kalau lah duduak urang nan dipiliah, tim sukses harus habih. Kita semuanya kaum muslimin adalah satu kesatuan kembali. Ah, kadang-kadang tim sukses ko, Pak, kalah calonnyo, nyo lai samo ka masajik yo, nan sorang mindah duduak sinan. Nan sorang kamari, indak sapuan tu lampek kali rayo haji. Ya kan? Ini bukan ajaran Islam. Ah, bersatulah terus kita. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, tausiah kito malam kini. Kalau ado nan salah tu dari ambo sadonyo, Pak. Nan bana dari Allah. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Itu kalau lai iduik yo, sabab umua lah 70. Kok lai jo diagiah umua, dipanggia ambo, insya Allah ambo datang. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita kembali. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.